yebɣa ad yessefru, iles-is yebɣa ad yessefru, iles-is yebɣa ad yessefru, yemla-yi-d ayen yellan, yemla-yi-d ayen yellan. Ḥamid Rebbi. Acu k-yuɣen akka? Amek akka walu? Teẓriḍ ma d-teẓriḍ teqqareḍ-iyi-d walu? Acu yellan akka? Xaṭi. Amek akka xaṭi? D acu? Wanida ara tettxiḍeḍ kemm allen ttbinent d tiqeddidin? Acimi xedmeɣ daɣen umcum-nni? Ayen walu, ttagadeɣ. Walu! Ah, ya Rebbi, tenɣa s wawal ayen wali. Ah, ya Rebbi, netta ul-is ibɣa ad iṭṭerḍeq, allen-is teɛma-tent-id mazal. Ya ṭraj, ḥku ṭraj acimi xedmeɣ akka umcum-nni, cciban-nni n ǧahennama. Ẓid imi iga ṛṛay-im, ah? I tura amek? D acu i m-ixdem? Ini ṭṭrac. A yemma, walu s umzeɛqer-im. Amek akka walu? Kemm aql-ikem ifeqqes-ikem dayen. Ha? Iẓri-m teɛmiḍ-t-id. Ṣṣeḥḥa-inem truḥ dayen. Tadist deg lǧiha, netta deg lǧiha, isuffeɣ-ikem i leɛqel-im, kemm deg umaḍal tesqenɛeḍ ad truḥeḍ-d si, nniɣ-am ruḥ-d axxam-iw. A yemma, d acu i yellan akka? Acu i kem-ikerhen akka? Sliɣ belli tennuɣeḍ yid-s deg dderruj ass-nni imi tusiḍ-d ɣur-i. Tesliḍ neɣ yenna-yam-d? Nnan-iyi-d lǧiran i yi-d-yennan. Lǧiran-nni m-d-iḥkan-ak belli tennuɣeḍ yid-s, i tilaq nnan-am-d am nnig bdan wayeḍ. Ad terreḍ deg dderruj, am kul ass. Sudneɣ aqerruy-is, lɛeslama-k a Dda Brahem. Ini-d ma yella tezzuḍ ad truḥ tferḥeḍ, nniɣ-as ass-ayi, ibɣa ad iqqim didi, ixaq fell-i. Ihda-t-id Rebbi. Ini-d ma yella teččiḍ terwiḍ tekkreḍ ad truḥeḍ, waha yelli, inɣa-yi ccer deg uxxam-iw, siɣ deg-s jjiq deg uxxam-is. Acu i yi-ixuṣṣen deg uxxam-iw? Rebbaɣ-kem d a yelli, sselseɣ-kem a yelli, sseɣreɣ-kem a yelli, asmi teddu teldin aqemmuc-nsen lǧiran ḥaren deg wayen i m-d-ɛelleɣ d lqecc, acu i yi-ixuṣṣen deg uxxam-iw? Tɛelmeḍ kan a yemma mi temmut temɣart-nni i nneqlab. Aql-aɣ nettayas-it kan, ad neṣber. A yelli, kemmi d amɣar-im, tettayas, tṣebreḍ, ma d nekk a yelli, inna-yi-d ay ar ccetla, ur isetḥi ur inneḥcam gar lǧiran, d acu i yuɣen ccetla-w, mi ay yeẓra d yir ccetla, i tilaq ur kem-d-iwari mmi-s, axaṭer kemmi d ccetla-inu. Meɛna nekk ɛelmeɣ d acu i xeddmeɣ. Dayen a yemma, ad iẓer wani n yir ccetla, d acu ad iẓer ma yella d yir ccetla i lliɣ. Amek dayen a yelli, almi d aweqt a yelli? Ruḥ d axxam-iw, a tin igguman ad taɣ ṛṛay. Ur tecbiḍ ara deg yemma-m. Ur tecbiḍ ara deg yemma-m, tesrusayeḍ i wallen-im ɣer lqaɛa, ur k-tecbiḍ deg yemma-m. Ad uṭeɣ yiwen ur t-ssiwiḍeɣ ara, ma yewweḍ-iyi-d yiwen ad ccɣel-is. Ah, ya Rebbi. Kan am d-iniɣ. Ufiɣ-d ṛṛay. Ur sɛuggun ara deg iman-im am kul ass. Ad t-nawi axxam n yemɣaren. Oh, yemma, xaṭi. Xaṭi a yemmi, wacu? Xaṭi-tt daɣen. Ad teqqimeḍ akka deg lmeḥna i m-iɛejben? Teɛjeb-am lmizirya-ya? A yemma, d baba-s n Mḥend, d acu i kem-yuɣen a yemma? Ami d awexxer ad tṣebreḍ akka, d ayenni. Ɣwanit. Issufeɣ-ikem i leɛqel-im, tadist deg lǧiha, netta deg lǧiha, icewweq-iyi ad d-aseɣ ad kem-ẓreɣ, ixeddem ttbehdayel, icewweq-am ad tferrjeḍ uma tilivizyu ad tekkes tfulin, icewweq-am ad taseḍ uma ɣer uxxam-iw ad tekkes tfulin, ad teẓreḍ ddunit niɣ ad teẓreḍ i yemma-m. Ad kem-ihdu Rebbi, Mḥend iẓra d acu i kem-yuɣen. Iẓra d acu i kem-yuɣen, ɛellas, in-as akka, in-as tebɣiḍ nekki, waḥid mmi-k. Awi amɣar-ik, awi baba-k ay uxxam ay imɣaren. Ur tebɣiḍ ara, nekk ad ruḥeɣ, xuf-it akka. Axaṭer ur iqebbel ara ad ixṣer mmi-s waḥid kemmi. Ay, ur zmireɣ ara nekk ad s-hedreɣ. Ad teqqimeḍ akka axir-am, yak? A taɛeggunt, ṣemmet-iyi-d. Kemmi in-as, xdem ay fell-am, in-as. Xaṭer mačči nekk ara s-yinin i urgaz-im. Tusma, xaṭi, di tusma d aseḥrec akken tt-sḥercen, ad t-id-sḥerceɣ. Hder-as kemmi, iẓra d acu i kem-yuɣen, iẓra d acu i iṭerrun deg uxxam. Kemmi hder-as nekk yella d acu ara xedmeɣ i umɣar-nni, ma ur t-rriɣ ara d aklucar, ma ur t-rriɣ ara yetterkit deg lkniza akken icewweq ɣur-m ad t-yečč, mačči d taseɛdit ay lliɣ. Ad iruḥ axxam yemɣaren axir-as, wala ma rriɣ-t d aklucar deg iberdan. A yemma, wah. A yemma, s leɛqel, a yemma, wah. Ur bɣiɣ ara nekk ad n-awḍeɣ wannect-a. Netta i yebɣan. Axir ad iṛwu ṛṛay-is. voilées, tout en souvent voilées vers les reliefs, avec des foyers orageux sur les reliefs ouest et centre du pays, de la Saoura vers le sud-est, un ciel de plus en plus voilé, avec toujours des orages et partout ailleurs, le soleil brillera généreusement, des soulèvements de sable à noter vers le Sahara central ainsi que les oasis. Pour cette matinée et la soirée, la matinée de demain et cette soirée, eh bien, les températures varieront entre 12 et 16 degrés et de la fraîcheur. Acu yellan akka a lalla? Ha? Qqimeɣ deg berra, ur d-tekcimeḍ ara axxam. Ad d-kecmeɣ ar uxxam, ad teqqimeḍ kan akka dinna, ur theddreḍ, ur tettḥerrikeḍ. Ad s-tiniḍ teqqimeḍ ar waḥed lmeṣnuɛ. Acu yellan akka ihi? Tant d acu i yellan? D baba-k isehbel-iyi. Baba-k, baba-k, baba-k. À chaque fois akka-ya, tenɣiḍ-iyi dayen. Dayen ṣebreɣ, ṣebreɣ, dayen ɛyiɣ. Acu tebɣiḍ a m-ɛelleɣ? Nekk daɣen d baba. Neɣ xaṭi? Nehder fell-as acḥal d abrid sujet-a Werdiya. Qqareɣ-am rnu ṣber-as a zuḥ. Rnu ṣber-as. Cwiya cwiya, ad d-yaf une solution. Ad iqqel akken illa, ad iqqel bien. Justement, nniɣ-as ahat ufiɣ-d une solution. Lɛali-yaɣ-tt i lkel. I nekkni, i dderya-nneɣ, même netta lɛali-yas-tt. Ur ɛlimeɣ amek i k-tt-id-bduɣ. Mi tebdiḍ lehḍra, tebdiḍ teqqareḍ-id ɛlimeɣ amek i k-tt-id-bduɣ. Hḍer kan, hḍer. Nnan-iyi-d belli laxxam yemɣaren iwsawen-ayi. Amek a lalla? Waqila ur sliɣ ara mliḥ. Amek a lalla? Ɛawed kan. Ɛawed. D acu, d acu, axxam yemɣaren? Ad kem-d-wteɣ, ih. Ur ttneḥcameɣ ara deg Rebbi, mačči kan akka-yi. Ad kem-wteɣ, ih. Ha? Axxam yemɣaren, ha? Axxam yemɣaren, ha? D as-tenniḍ i baba, ha? Lalla Werdiya, ha? Ṛǧi-yi! Ah, ya Rebbi, ha? Axxam yemɣaren, ha? Akka a lalla. Axxam yemɣaren, ha? Biṭa, biṭa. Cfu fell-as mliḥ, mliḥ. Ah, la as-tenniḍ i baba? Meɛna, tay uxxam yemɣaren, ur ẓriɣ ansi ttruḥeḍ. Ur ẓriɣ ansi ttruḥeḍ tay uxxam yemɣaren. Amek tt-id-tesmektiḍ? Akken iɛelleɣ Rebbi ḥesneɣ. Ih, Ibrahim, ruḥ, ruḥ. Ddin ttxemmim f l'avenir. Ddin ttxemmim f les projets. Akka ttxemmim ɣef uxxam imɣaren. Akka Mḥend, akka, ih. Eh oui. Ad neqqim lbenna deg ddunit-ayi. Awah, akken ixemma ḥeṣleɣ. Ad ruḥeɣ, ur ttruḥuɣ ara. As-hedreɣ, ugadeɣ ad d-terwiɣ akk daɣen. Acu awal i sɛiɣ? Amek ara xedmeɣ a Rebbi, wah amek? Wasmi teǧǧa temɣart-nni, yeqqel-iyi uxxam-ayi d ilili. Ɛni di ṭṭalleɣ, ttmektayeɣ-tt-id. Akka, ih. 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 Ih, wa s-iniɣ. Ad s-iniɣ i Mḥend, ad k-ǧǧeɣ lehna deg uxxam-ayi. Baba-k yeddi-tt-id. Awexxer ar deffir ulac. Nekk ad ruḥeɣ bac ad tɛic tammi bien, ur zmireɣ i leɛǧubat-ayi. Ɛyiɣ, kul ass sellen-aɣ-d medden. Nekk ad s-iniɣ i mmi. Ih, ad s-iniɣ normal akk, ad s-iniɣ, dayen. Ilaq, ilaq ad s-iniɣ. Ad rtiḥeɣ, ad irtiḥ netta, ad rtiḥeɣ nekk. Ala ɣaleb, tayi ddunit. Akka, tzemreḍ ad teẓreḍ lḥaǧa lɛali, netta diri-t, tzemreḍ le contraire. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Rebbi d awḥid, Nnbi d amersul. Ilaq-iyi ad ruḥeɣ. Wissen ahat d nekk i icewwlen deg uxxam-ayi? Wissen ahat d nekk a Mḥend Asinna i icewwlen deg uxxam-ayi? Yezmer lḥal. Ih, illa akka. Ilaq ad s-hedreɣ. Ya Rebbi ɛzizen. Ya Rebbi ɛzizen, aql-ik tɛemmeḍ. Ya Rebbi ɛzizen, aql-ik tɛemmeḍ. Ih, way akka. Amek i tettiliḍ? Labas, Mḥend. Testaḥlaḍ kra? Cwiya. Ya. La, cwiya kan. Lḥemdullah, lḥemdullah. Ih. Mazal lbaraka, mazal. Ih, ih. Mazal lbaraka, baba. Ih. Ih. Acu tzuḥ lmandari? Ala, saḥa. Wallah. Wallah, ma zemreɣ. Ama ala siniɣ i Werda, yak-txem cwiya lqahwa. Ala, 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 ma zemreɣ. Iwa, la, ɣaleb, cwiya lqahwa. Wallah, ma zemreɣ. Ih. Akken tebɣiḍ kan. I kečč labas? Ça va, baba, di ṣṣeḥḥa. Lḥemdullah. Ça va. Xulma-k labas? Ça va, lḥemdullah, lḥemdullah. Wallah lɛaḍim, almi xaqeɣ fell-ak. Ih. Ad ffɣeɣ ṣṣbeḥ, ad k-ǧǧeɣ teyneḍ, ad d-kecmeɣ deg lxedma, ad d-afeɣ teyneḍ. Ussan-a lliɣ deg tmurt. Aḥeqqa truḥ ar tmurt. Ruḥ armi d tamurt. Amek ttilin ɛmumi? Ih. Ṣafi ttilin? Widak, Allah ma ẓriɣ-ten. Ya. Ma d Meḥmud ur d-yeqqim kra. Am nekk neɣ akter. Ih. Neɣ ǧǧiɣ deg uxxam d aqdim, ǧǧiɣ akken taɛekkazt n ujebbub, ɛla asa msed bac ad teɛdel, fuɣeḍ ula imi i d-iɣra, ma ɛeqleɣ imi i d-iɛqel netta. Ih, ma d tamurt-nni ur d-yeqqim ugram, tamurt-nni truḥ. Ih. Akka. I kečč, ça va akk yak? Ça va, Allah. Alhamdulillah. Allah, juste bɣiɣ ad k-d-sseqsiɣ kan. D lxir, yak, Rebbi f lxir. D lxir, ncallah, ya baba, d lxir. Ncallah. Allah, lfikra-nni kan n lɛid. Ih. Win i ɣ-d-izenzen akka. Ih. Ini-d amek lexlaṣ idrimen-is. Ih. Amek ara s-iniɣ, ha? Iwac, iwacu, zriɣ. Idrimen tesseqsayem-d fell-i. Ha? Bac ad d-tefkem lmakla. Ilhan ulac. Ah, baba, mačči fell-ak i k-d-sseqsayeɣ. Ya Mḥend, iwac akka, iwac i baba-k? Rebbaɣ-k-id s lḥif d lmeḥna. Fkiɣ lɣurba-inu deg Fransa, f lǧal-ik. Ula d nekk a baba ur k-ǧǧiɣ ara. Ala baba, teǧǧiḍ baba-k. Ur k-ǧǧiɣ ara, iwac a Mḥend, ur k-ǧǧiɣ ara. Iwac, iwac? Yak ddeɛwa lwaldin tuɛer. Akka duɛuɣ-ak s lxir, akka. Neɣ nekki, décidiɣ-d a Mḥend. Ih. Ɛla kulli ḥal, bɣiɣ ara k-ǧǧeɣ. Meɛna, obligé a Mḥend. Ah, a baba. Ih. Xemmem mliḥ. Hḍer a baba, ad s-nesteqsi. La k-dérangeɣ deg uxxam-agi aṭas, aṭas. Xemmeɣ mliḥ. Nekk meqqreɣ, akken i s-nnan wina. Win i tt-idɛan umɣar qqaren-as ggran-as waman iḥman. Mazal lbaraka a baba, mazal lbaraka. Ah, ur ḥemmeq ara deg iman-ik akka a baba, ur ḥemmeq ara deg iman-ik. Wacu tura akka ya? Ah? Nniɣ-as ad ruḥeɣ uxxam imɣaren. Sliɣ s uxxam n yimɣaren. Ah, a baba. Ad as-fkeɣ a mmi fell-i. Ah. Ah, a baba, mačči d lehḍra n tsinit tayi. Ad ruḥeɣ ɣer din. Ad kemmleɣ uccan-iw. Xaṭi, xaṭi, xaṭi a baba. Din i tella tizya-w. Xaṭi a baba, xaṭi a baba. Ḍewreḍ-iyi, ḍewreḍ-iyi kra ɛla kra. D kra i k-sɛiḍ a baba. Xaṭi, kucḥan wa iwacu imala, iwacu imala, iwacu imala. Ad ruḥeɣ uxxam dinna, ad kemmleɣ tizya-w. Décidiɣ-d kan akka, mi gneɣ, fekkreɣ mliḥ. Nekk tura meqqreɣ. Xaṭi a baba, mačči d ṛṛay wayi, mačči d ṛṛay. Ad tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad skeḥkuḥeɣ. Jjineɣ-ken deg uxxam-ayi, tfehmeḍ? Xaṭi, xaṭi a baba, mačči d ṛṛay. Amek txedmeḍ fell-i a baba nekki? Txedmeḍ fell-i nekki? Kečč a Mḥend, acu ara kum-sliɣ? Txedmeḍ fell-i? Xaṭi, xaṭi, ḥbes, ḥbes. Ḥess-iyi-d. Acu ara s-inin lǧiran a baba? Acu ara d-hedren lǧiran? Slan lǧiran a Mḥend, a gma, acu ara hedren? Slan, slan. I leḥbab-iw, amek ara s-nini? Slan a Mḥend. Ha? Amek ara qableɣ nekki leḥbab-iw a baba, ha? Slan a Mḥend. Qqimen ar tura ur slin a Mḥend. Ay d-iseqsiwen fell-ak, ay d-iseqsiwen fell-ak. Ɛmum ay d-iseqsiwen, amek ara s-iniɣ? Tirɣa baba axxam yemɣaren, ya. Akka ara s-iniɣ, ya. Xaṭi a baba, xaṭi, xaṭi. Xaṭi, xaṭi, ur ttɛawad ara lehḍra-yi, ur ttɛawad ara lehḍra-yi a baba. Nniɣ-ak, awexxer ar deffir ulac. Ad ihi lqecc-iw a mmi, ma d kečč ad k-neṣḥeɣ. Ḥader axxam-ik, balak. Ata leɛǧubat-nni kksen, ata keččent. Wacu akka tura baba, yeɛni wacu? Ha? Yeɛni tebɣiḍ yeɛni ad truḥeḍ akka yeɛni axxam yemɣaren? Ruḥ a Tebɣiḍ yeɛni ad truḥeḍ axxam yemɣaren? Ruḥ. Yenna-yi-d iǧehden uqerruy-iw. Ɛyiɣ d aya Mḥend, lehna-k. Lxedma n lmina. Kemmel deg uxxam-agi. Ufiɣ ara iman-iw a Mḥend. Mačči d uksan i yuksan ara qqimeɣ ɣur-k. Mi akka, obligé ad ruḥeɣ a Mḥend. Acu tebɣiḍ ad k-d-iniɣ? Ha? Tura mi d kečči yeɛni d lebɣi-ik wagi, akka i k-iɛǧeb lḥal i kečči, ulac ara d-iniɣ. Ha? Ad k-xemmeɣ nger lebɣi-ik kan a baba, ad k-xemmeɣ nger lebɣi-ik. Ay d-fkeɣ kan awal, awal n baba-k. Nniɣ-ak ɛac axxam-ik. Redd balek. Mulac, ad k-ččent aqerruy-ik leɛǧubat n Mḥend. Imi k-ttḥibbiɣ. Tfehmeḍ? Werdiya-nni, ma terna tesɛa taqcict, ad semmi Werda, ad skent i uxxam-is Wadda. A Mḥend, nekk ad ɛeddiɣ. Tfehmeḍ? Tfehmeḍ a Mḥend? Ɛac am iman-ik. Ḥader axxam-ik a Mḥend, balak. Wic ad keččent ad ttaḍsant lɛali. Ḍsan yakan lǧiran fell-ak a Mḥend. Ṛebbi ad yili deg-k a Mḥend.